asuvad numbriar 2, Raido, Ränkel, võrdusuunatud esitaja. Numbriar 4, Ainti, Sarvu. Samuti võrdusuunatudist. Numbriar 1, Peeter Kümmel, Tartu, suunatud. Numbriar 5, Kein, Einaste, suunatud jõudu. Numbriar 4, Tiva Simonatse, Tansalu, suunatud. Numbriar 7, Siin, Sellis, tegemist Sparta spordiseltsi esindajaga. Selline esitluslik koosseis tiitlivõistluste siis finaalseitsudes ja poolfinaalseitsudes osalenud meie maailmakarikasarja etappidel kõrgeid kohti, esikülje kohti saavutanud mehed, ka rahvusvaheliste tiitlivõistlustel head minekud näidanud mehed siis finaalseitsu koosseisus meie ette astumas on, nii et võime igati öelda, et rahvusvaheliselt kõrgel tasemel finaalseitsuga meil tegemist on ja kes täna siis võidutseb, saame teada juba lähema 3 minuti jooksul. 1200 meetrit. Siis tantsi liikuseks. Lähe vantud. Siin ehk natukene siin kaudus selle startikeskuse järgselt, aga vaatame numbriall 4. On seal Antti Saarevu. Soovib kindlasti kõige paremat positsiooni saada. Sellega saab ja Antti tulles on seal teine kohe võimas positsiooni. Seal on ka Timo ning Peeter Kümmel. Peeter siis praegu hoidmas Antti ja Keini järel kolmandat positsiooni. Timo on kohe seal tema kõrval ja siis juba omakorda Raido Ränkel. Siin sellist praegu. Siimul tuleb väikene vahe ikkagi sisse hetkel ja võiks öelda küll, et kui see vahe peaks täisema, siis Siimu sõit sellele esimesele tõusule kipub jääma. Kas suusad ei ole siis tõesti nii head? Ei osa seda öelda, aga praegu jah, tundub nii, et saatustik vahe hakkab sisse tulema ja praegu väga olulises rajalõigus ollakse siin. Natukene käib sellist trügimist, ja nad võime vaatata maailmakarikasarja tappidele kivist on. Üks vett olnud just nii Peeter kui ka Kein oma vahel, Peeterist rajal ülesse võistlus otsustamas faasis reitsid, aga praegu igal juhul kolm rabaselt tõusunukist ülesse lähevad ja Peeter ja Antti on juhtimas ja Kein on praegu astumas. Seal kas Timo just ette ja siit paremalt poolt Raido on minemas ja siin hetke siis ilmselt tema sõidukord nii hea ei ole, et sellest tempost püsida. Ning näeme, et Antti on täis tahtmist ja vaid Peeter suudab tema kiirendusele vastata seal, et Kein jäämas nendele positsioonile ja niimoodi tullakse siis mäes alla ja Antti on tõesti väga küpse seda sõitu teinud ja Peeter oma reedise ning kolmanda kohaga 15 km vabadeliga distantsil näitas seda, et ta on vormi kogumas Raido hetkel praegu kolmandal positsioonil tulemas ja jõutakse sinna kurve, et on Antti väga hästi seal töötamas partis. Ja milline traagika läks tõeluma seal seda igat sentimentrit kaupas seda praegu väärtuskombinatsiooni ja Peeter Kümmel ja Antti on jäänud sinna lugele. Nii palju on vettumus, kõik on juba praktiliselt tehtud ja ühtlasel nende viimast liikmi igat sentimentrit sõitis on nii sisekordas kui sai, aga ilmselt sattus saab midagi suusa olla või tasasaale kaotas ja meie siin anda silmini lume jõudis kriinitendavad kõrad, kas suusakõik on kõik jäänud ja kas on koguni niimoodi, et mees jätab selle minaasöödi lõpuni sõitata. Nii palju on vettumus, nii nagu lubasime teile ka suusakõikavad, varustusrendad, loodetavasti jääb terveks, sest seda varustust läheb ennemisel võistlustel vaja, aga nii palju sellist traagikat annab mäletada mõndu suhtamise Eesti meistrivõistlused, et oleme mõned traagilisemad hetked ajalossid välja kõikinud ka, aga just sellepärast see suusatud nii põnev on ja ega siin jaski midagi muud tooduseks Antti lööta on ju tema auhinnaga, mis sprindidistantsi Eesti meistrivõistluste kõige kirikavaid medaleid järgmised võistlused tulevad ja ma arvan, et Antti on oma parimas sportlase ja veel võimeline anda lahinguid järgmised.